Hai rok norok bahai tongbai khaklayo norok kahamno tongbanya dini hangrain din belain tongthok hadi tongte kaisa kothama khnalena kothama angka jesepono hundi kubunyo kebo meseni maya hadi hingke omono ruk sawinyo kaisa kothama salen khoroksa raja belaino gonang tai rajani kaisa bagan tongo bagano rangsak thayu tai rangsak thaimani pore hingkano homni no jaga pahra arnai rok lekhawi nai ma tongo tai lekhai tongmani jora hingkano salsa horsa hingkano jagani thaisa rangsak bwthai kemai thangka tai raja belaino joli jaka tai je sonya mernai rokno belai khano kam khara khainani naikya hanya haite horsangkha hanya hai kam khara khlaijak punse te thaisa rangsangni bwthai kemawo hakamang kemai tongnani nangkha tai raja belai kheno palamaliya bini sonya rok tamuma klaikya asa kam khara khlairui sudu bini je bagani rangsak bwthai kemai tongo tai sabo tong dulbiri rudi dulbiri ruwei rangsak bwthai kemamani no kasui sabo tong hnainai dulbiri rudi hingkano dulbiri ribai hingkano bini rajyo khorok tam borok kaglai malaya borok khnaka borok khnanai thanglaikia thanglainai kubui-kubunyo borok khorok tam pahra rnani sengkha jekhano borok khorok tam pahra rei senglaikhangkano jono barok khungsa tai borok khoroksa hingkangke obaike samung khlaikya je bini yasko kona sarawoi chakhiyo chomoi tonkha tai baganongkha asike je muktri phayo muktri phaimani bagai bo bini yasko kunasa bilat baike rawoi chakhiyo ke chomoi tonkha hingkano tamongkha kaisa rangsakni toksa phayinai bagano bwthai warei sasui tongmani nukha tai jora hingkano je chakhiyo je yasi chomoi tonai bo nuguinai bini ban phatsa rominai toksano kogoi rekha kogoi hingkano toksa birui thangka rangsak bwthai talangoi tai bwkrang kongsa kogoi torokha tai jena aikhangkano rajano phunuka nainai di maharaj nini je rangsak kemamani rangsakni toksa mangse talangoi tongo hnai saka haini saka hingkano tamongkha hamalai raja bwkrangno kahamkha nainai kya tai bwkrang asakhe naithok tai raja belaino hamjaka nathikjaka tai hanya hai raja sapika toksano ang jeskepun mana nangnai je romoi rwphai manai ang bono puruskar nai hinainai raja saklai rwphiruka tai khorok tamni bisingo bobo ang sakang thanai obai seklaikya tai borok khorok tamno nongkhlaikya khorok tam nongkhlaimani bisingo hangkano sabodati sakang thangainai toksano tubuiman abo borok khorok tamni bisingo challenge saingka tai sakang thangka tai khoroksa je bwkrang sakraina rangnai borok hangke bo teruk khano himi thangka doyawi tai khorokni hingke doi thangma bai khoroksa mokra khitung kolok malaikya malainai bo lama kasuka norok biang thana nai hinai afurkano koni mokra nang koni hini korna nai phurung hangkano borok lama koroi thangka temasa hanya soguka bo bahanyo mokhrano korna nai hangke bo bahanyo lama koroi onyo rajowo soguikya tai temasa lasto thana hingangke bo mokra bai malai phurung hangkano mokra bono hanya hai sunguka nang biang thana hinai tai lasto thana hingangke bo saka maharajni je rangsak bwthai thaini baganni rangsak kamai tongkha
je toksa masa rangsakni toksa abono romoi bono jeske pono rafanya nangnai hinai amokra no saka tai amokra belenyo chajaka bo kubi kok samabai tai bono help khanya bagai saka nabi hingka hingke nung jekhano o toksa rangsakno nung nanyani thanani hingka hingke nung kaisa tongthotok raijo malanyai te kaisa bukhangke ekdom monak lama kaisa malanyai nung a monak lama teinyo thanani nangnai hinai bono saka tai monakni lama tikheno bo thangka tongtok raijo hangke je khorongni rok borok toroginai paikha tai monak lama no bo thanginai kaisa raijo malaikha afro kaisa tikorma parnat klai tongkha tai afro hanya hai bono mokhra help khlaioi ati par khlaioi mokhra okok saka nung thangka hangkano jefro sonyorok kebama malayana nung hapino borong ta kiridi ajorawo bebak sonyana mutri thang tongbayan tai mutri thang tongkha hangke nung sujakana habai thangkano nung kaisa rangsakni pinjrao khe nung o rangsakni toksano nuginai tai rangsakni toksa nukang hangke nung teruk sakano khulogui rominai nung katni pinjrao khe dawi tubdi hinai saka nung oni pinjra rogo ta dadi himni bono saka tai aba hikeno bono tuniri kya tai o borok bahanyo boa rasmehla habai thanga kubuni mutri thangjamang no tai kubuni asike naithok a toksano nugui kya bo tai rominai bo wansoka omo asuk pinjra sitrama bole o toksa mosanglia hinai ba mokhrani kokno nayawi bo je katni pinjra wajak arokhe dawi rekhangkano toksa pungnani sengkha toksa pungkhangkano sonyorok bebangni sijabaini bono romnani nangkha tai raja ni yago talang thangainai raja bono sungka nung tam buyangni tam bo bahai nungase biroro sopaiman tai apruke raja bono saka nung ani kaisa kama khlainai jodi kam khlaimai ke nung amai phasiri berhajangnai nini omo kaisa na thangnani lamangnai kaisa rajyo belai no rangsakni korai naithok tongo a korai no nungano tubui mar phanye hinai saka abro phaimang kaja nung khatang basine hinai saka abroko boro yoglia tai bin kun lama krei bahanya haite kaisa rajyo thanani masengkha kaisa rajyo thangboro hangkana tamongkha bono hanya hai amokra help khlaioi biri talangai tuniri ukha bo saka o rangsakni korai wngkha hangke bini duri rangsakni naithok nugano hangke tai a duri rangsakni bai ta khadi bono tai nung bono duri kasam bakheno khaito bini saira horoka tai kubin thangka ba probo hanyo kokmani liya rangsakni duri bainyo korainyo khakangkano korai pungkha manja ukha te aroni raja bakhe bo sajagoka nung an kaya samkhlai nangnai hingkase nung kathang basinai hini ara jaga sauka kaisa rajyo rajkumari belaino naithok tongo nung aro thangai rajkumari no tubi phaima hangkase nungo koraino malangnai hinai sauka tai haini saka hangkano bo hanya hai ma thangoka tai kono lama krei apruke hanya hai mokhra bono talang thangoka talang thangboro hangke apruke saka mokhra oro rajkumari bo sari hangkano tukunani phainai apro nung bono yagromdi yagromane bo phainani gosinai tai bina ama bawe malani gosika hangke nung bono malani sujog tardi hinai sairo horuka apruke a mokhra hanya hai tuniri ukha tuniri rajkumari nongkori phaikya nongkori phaibro hangkano bo rajkumari no phacha romkha rom hangkano rajkumari kapkha kabune ang ama bawo ba simple malai phainani sabro hangkano bo khairok jagainai yakrai reja ukha yakrai ja hangkano bo romjag ukha romjag hangkano ajagni raja bai kaisa kok sajagoka je ano hapung kotoma
sal pakanggo kotonoi tongo o hapungno nung bohogoi maranai hingke nung oroni Rajkumari bai makajengnai hinai bufa sauka tai bo asa hapung kotomano saisung sohogoi pairimani abo sombobona liya tai amakra hanya hai bono thangai help khainai a hapungno nornyai ririkha tai salpawnai keseng naithongka afurke ajagni Rajkumari bai bono kainai bono bida khlai ri rohjaka haga phajangkano amakra bono sapiruka buddhi rikha nung jekono o koraino bai Rajkumari no nung puila Rajkumari no tuniri gradi borapur koraya pharana koraya pharangke nunga koraino phatsanawinai kasawoi Rajkumari no kasarei khasigridi tayo koraya asake dobo rangchakni tai no kebo salamai tonglak nai buddhi rikha taibo aba hanya thangani Rajkumari talang phunugui kya rajanar tai a raja korai yapre rika yapre reborun chimikana bo korai phatsa kawi Rajkumari no kasaroi bo speed ke khasiginai tai bono narakmani kerikhe phaikya hangkano apurke o mukra sakaje nung tabuk thangka hangke kuno dino phuno bui phasir jana naimai no ta basirdi tai kuwa gana o sonarita tongdi nai okok thani muitu narak di nai o mukra bongno ri rohoka hakiri hopurung kono kaisa rajo sokpakya rajo sokpakya hangkano Rajkumari naithokno kuthum nailekya kolakya ajora hangkano kaisa jaga kuru kuthumke phasir janani khorokni mangnai phasir jang naitongkha tangi phasir jang naitongkha hamale bora rajo o binara rang soloknao juar thungo podre por bono bono rothai bangainai tai borok sikok pointo ungna nangma bai borok manjagini phasir janani naitongkha tai ajora o thangani male bini dol mangnai kotai jerang buni namani abo bebag no bo suiribakya hangkano bo bini dolong no basiri tu katai tui nungnani naitong prungkano bini dolok bono kuwa wo khiklainai tai rangsangni korai tai rangsangni toksake tai bwrui Rajkumari masake tubunai raja naro sokpakya hangkano raja belai khushi wngkha toksano rangsangni toksano manai tai borongno puruskar bo khaikya puruskar khlai tongma jorangkano yang kuwa belai kuthuk tui thenani bagoi yang bo basai manani kuno target krikya tai afrukano a toksa hangka bo kuno samung numung saliya tai orangsangni korai bahanyo samung numung saliya tai Rajkumari bahanyo samung numung yakari tongkha raja belai wana jakha ulokhe amakra phainai hanya hai bono khidung kolongma kha khlainai bono basirwinai bono Rajmehalo tunirikha tuniri phurung hangkano bono nukha hangkano toksabo pungnani sengkha tai korai bo mosanani phoreng wngkha tai Rajkumari bo mwnijak wngkha mwnijak phurung hangkano raja no apurke saka rangsangni toksa tai rangsangni korai tai Rajkumari no tubui phainai iyo borok sehnai Rajkumari saireka sairepurke no raja bo bono siniwinai belai khena hamjaka belai kheno khatungwinai bono puruskar kha bono puruskar oi tai Rajkumari be kairikha kairimani pore hingkano tai omangni rono hangke rajoni bair khlainai ri rohoka phaji hingke sungo kothomano khnaoi tamo srungjanai man hangke obono je kubui samung tangnai bo kuno dino chengya bo salcha winner jidinai bo tai norok bahanyo oba hake kubunyo tui samung tangdi tai oma hake hirongui phunukdi samung kaham tangai tai joto lukurok noni tongmuno srunggai ma srungna tui asuk sawinyo jotono hambai।